Абон программӕ Не взаг сӕ хӕзнайы архайӕг у уырыссаг адӕмыхатты минӕвар Георгий Степанов. Георгий у ӕрыгон фӕндырдзӕгъдӕг, суинаг музыкант ӕмӕ аивадиртасӕг. Арӕх лӕппуйӕ ӕрбахонынц телеуынынады алы равдыстытӕм. Йӕ хуыздӕр хӕлар, ирон фӕндыр, кӕддӕриддӕр вӕййы йемӕ. Музыкӕйы ӕвзагыл дзурын ӕмӕ фӕндыры зӕлтӕй йӕ хъуыдытӕ, йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ ӕвдисын Георгий йӕхицӕн нымайы стыр амонд ӕмӕ Хуыцауы лӕварыл. Георги уырыссаг лӕппу ирон фӕндыр цӕмӕн равзӕрста, уый базонын мӕ тынг фӕнды, фӕлӕ уал нын райдианы дӕ хорзӕхӕй дӕхи хуыздӕр бацамон. Чи у Георгий Степанов? Дӕхӕдӕг Индира загътай, чи дӕн Георгий Степанов уырыссаг лӕппу. Райгуырдтӕн ам, Дзӕуджыхъӕуы. Мӕ мад дӕр райгуырди ам, мӕ фыд дӕр, мӕ мады мад, мӕ фыды фыд. Мӕ мады фыд, уый Олгинскаг у, Мӕ мад у ирон, Тотратӕй, ӕз дӕн Тотраты хӕрӕфырт, ирон хӕрӕфырт. Абон дӕн республикӕйы культурӕйы колледжы студент. Дыккӕгӕм курсы ахуыр кӕнын адӕмон инструментты факультеты. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у ахӕм ӕрыгон уырыссаг лӕппу ирон ӕвзагыл афтӕ аив кӕй дзуры, уый. Чи зоны, дӕумӕ кӕсгӕйӕ иннӕты дӕр бафӕнда не взаг хуыздӕр базонын, сахуыр ӕй кӕнын. Фӕлӕ ма зӕгъ, дӕхӕдӕг та кӕд ӕмӕ куыд райдыдтай иронау дзурын? Сывӕллоны иу аргъуыдтӕн мӕ мады фыды райгуырӕн хъӕу Олгинскӕй. Уым иуылдӕр иронау дзурынц. Олгинскӕйы хъӕуӕн тынг хъӕздыг истори ис. Уырдыгӕй рацыдысты бирӕ цытджын адӕм. Уыдон сты наукӕйы кусджытӕ, хӕстон адӕм, аивады кусджытӕ ӕмӕ ӕндӕр бирӕ адӕм. Ӕмӕ куыд ӕмбарын, Георгий, афтӕмӕй дын Олгинскӕйы хъӕу тынг ахъаз фӕцис, цӕмӕй ды дӕр базона ирон ӕвзаг, нӕ? Индирӕ ӕнӕмӕнг афтӕ у. Иуылдӕр иронау дзырдтой, ӕз та горӕтӕй ссыдтӕн уырыссаг лӕппу, мӕ сӕ не мбӕрстон. Цы дзурынц, мӕ мын обидно уыди. Мӕ фӕстӕмӕ куы рцыдтӕн, вот скъолайы нын ирон ӕвзаг фӕстаг къласты лӕвӕрдта ахуыргӕнӕг Рамонаты Светлана Георгиевна. Уымӕн мӕн фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Уымӕн мӕ Светлана Георгиевна нӕ къласӕн лӕвӕрдта уырыссаг группӕйы ирон ӕвзаг не владеющим. Мӕ уыцы уроктӕ цыдысты тынг аив, тынг хъӕздыг, тынг цымыдисаг цыдысты. Ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыр кӕныныл тынг ӕххуыс мын кодта мӕ мады мад Тотраты Гуырӕты Валентина. Уый советон рӕстӕджы куыста Орджоникидзевский детский сад номер 3 имени Надежды Крупской. Йӕ заведующий уыди. Бирӕ азты ма уый дӕр райгуырди ам Дзӕуджыхъӕуы, Ирыхъӕуы. Ӕмӕ уый тынг ӕххуыс мын кодта ирон ӕвзаджы бамбарын, ирон ӕгъдӕутты, ирон культурӕйы, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ирон музыкӕйы дӕр. Куыд ӕмбарын, Георгий, афтӕмӕй ирон фӕндыр царды дӕуӕн у де мбӕлццон, нӕ дӕ иузӕрдион хӕлар ӕмӕ уӕ кӕрӕдзийӕ фӕхицӕнгӕнӕн нал ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы музыкалон инструменты уд банкъарынӕн ирон ӕвзаг дӕр тынг ӕххуыс у, нӕ? Уый ӕнӕмӕнг афтӕ у. Ӕмӕ бирӕтӕ мӕ фӕзӕгъынц, ӕвзаг у адӕмы уд. Ӕнӕмӕнг у афтӕ. Музыкӕйы дунемӕ куы бацыдтӕн, уӕд уыцы рӕстӕджы ирон ӕвзаг мын тынгдӕр ӕххуыс кӕнын райдыдта. Йе рзӕгъгӕ музыкант исты уацмыс, музыкалон уацмыс ахуыр куы кӕны, уӕд хъуамӕ ӕнӕмӕнг зона уыцы уацмыс, кӕцы адӕмыхатт ныффыста, йе рзӕгъгӕ народный уацмыс у, адӕмон уацмыс. Уӕд ӕнӕмӕнг хъуамӕ зона уыцы адӕмыхатты се взаг, се культурӕ, се гъдӕуттӕ, сӕ миддуне. Ирон адӕмӕн ис ирон музыкалон ӕвзаг. Ма ирон адӕмӕн се музыкалон ӕвзаг у тынг рагон. Ма дунейы ӕндӕр адӕмыхатты рагондӕр у. Уымӕн ӕмӕ уыми Нарты цыдӕр сӕ музыкӕйы сусӕгдзинӕдтӕ скифты дӕр, сарматты дӕр, аланты дӕр. Ӕмӕ нӕ ирон композитор уацмыстӕ ахуыр куы кӕнын, уӕд ирон ӕвзаг мӕн тынг ӕххуыс кӕны уыцы хъуыддагыл. Уымӕн ӕмӕ музыкалон ӕвзаг, адӕмы музыкалон ӕвзаг йӕ бындур у адӕмы ныхасон ӕвзаг. Георгий Степанов, йӕ ном Георгий, ирон ном ын, Степанов нӕхӕдӕг ӕмбарӕм, ӕмӕ махмӕ куы ӕрбацыди ахуыр кӕнынмӕ, уӕд мӕм фыццаджыдӕр диссаг фӕкасти иронау дзуры. Ӕмӕ йӕ экзаменты рӕстӕджы дӕр бафарстон, рагӕй цӕрсам, йӕм райгуырдтӕн. Ӕмӕ дын ирон чи? Йӕ бирӕтӕм вӕййы ирон ныййарджытӕ, фӕлӕ иронау хъыгагӕн нӕ фӕдзурынц сӕ бинонты хсӕн. Диссаг дӕр мӕм кӕсы, фӕлӕ мӕм мӕ зӕрдӕ тынг риссы. Уый тыххӕй ма бирӕ не стӕм. Ӕмӕ адӕймаг цы взагыл фӕдзуры, уыцы ӕгъдӕуттӕ хуыздӕр фембары. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у фӕзминаг хъуыддаг нӕ ирон сывӕллӕттӕн. Уый хорз у, уырыссаг ӕвзаг кӕй зонӕм, уый. Уый тыххӕй ма уый у нӕ райсомы бон, фӕлӕ махыл та чи хъуыды кӕндзӕн? Нӕхӕдӕг куы нӕ хъуыды кӕнӕм, уӕд. Йӕ цы Георгий чи у, уый та ахуыр дӕр тынг хорз кӕны. Фӕлӕ мӕм тынгдӕр дис кӕнын, йӕ алы онг дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕгъдауӕй дзаг у ахӕм сывӕллон, ахӕм сывӕллон рӕзы. Ӕмӕ йӕ алыварс цы лӕппутӕ ахуыр кӕнынц, уыдонимӕ ӕрмӕстдӕр дзуры иронау. Уырыссаг уа, чифӕнды куы уӕддӕр афтӕ, афтӕ сын фӕзӕгъы, Ирон республикӕйы цӕрӕм ӕмӕ хъуамӕ иронау дзурӕм. Уый тыхми нӕ кӕны, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст уыдзӕн. Нӕ сывӕллӕттӕ Ирон республикӕйы цыфӕнды наци дӕр иронау куы дзурой, уӕд уый тынг хорз уыдзӕн. Георгий, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хатдзӕгтӕ кӕнынмӕ нырма раджы у, фӕлӕ дӕм куыд кӕсы, раст хъуыды уыдис, аивады фӕндагыл кӕй ацыдтӕ, уый фӕсмон нӕ кӕныс? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг уыди раст, фӕсмон ӕппындӕр нӕ кӕнын Индирӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕ цард ӕнӕ аивадӕй ӕз нӕ уынын. Фӕнды мӕ кусын музыкӕйы иртасӕджы хъуыддагыл. Уымӕн ӕмӕ нӕ композитортӕ нын цы хӕзнатӕ ныуагътой, мах сӕ фӕдонтӕ хъуамӕ сӕ размӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ нӕ ног фӕлтӕртӕн нуазӕм. Иттӕг хорз хъуыды у, ӕмӕ ма ноджыдӕр зӕгъ, кӕддӕр дӕ ныййарджытӕ нӕ фӕндыд, цӕмӕй суай фӕндырдзӕгъдӕг музыкант, абон та уымӕ цавӕр цӕстӕй кӕсынц? Фӕндыр дзӕбӕх цӕгъдын куы райдыдтон, ӕмӕ мын иу цы хъуыддаг размӕ куы цыди, стӕй музыкалон конкурсты, фестивальты, концертты архайын куы райдыдтон, уӕд мӕ ныййарджытӕ бамбӕрстой сӕ рӕдыд зӕгъын. Ӕмӕ мын загътой, размӕ цу, хорз дын луайы, дарддӕр кус, нӕ аивад размӕ кӕ. Иу ныхасӕй бафидыдтат. Стыр бузныг, стыр бузныг, Георги. Йӕ уацмыс ныффыста Гӕздӕнты Булат, уый зарӕг Цӕгӕраты Гигойы ныхӕстыл дӕ цӕстытӕ. Мӕнӕ ацы кабинеты бирӕ азты фӕкуыста Гӕздӕнты Булат. Ардыгӕй рацыдысты Булаты зындгонд ахуырдзаутӕ. Мӕнӕ Дуцаты Сосланы чиныг «Ирон фӕндыр» йӕ ныффыста. Ам сты концертон пьеса «Ирон фӕндырӕн». Уӕдӕ йӕ фарсмӕ та Булатӕн йӕхи чиныг. Булаты зындгонд чиныг «Третий-пятый классы для музыкальной школы Осетинской гармоники». Махӕн ацы чиныг у тынг ӕххуыс. Ацы колледжы Булаты не рбаййӕфтай, фӕлӕ ӕнӕуи йемӕ зонгӕ нӕ дӕ? Никуы фембӕлдтӕ йемӕ? Уыдысты нӕм бирӕ фембӕлдтӕ Булатимӕ. Фыццаг хатт уыди проспекты Булат Гапович уым бадти, мӕ бацыдтӕн, мӕхи бацымыдтон. Уӕддӕр ма уыдтӕн скъоладзау. Дыккаг хатт та уыди колледжы рӕстӕджы. Иумӕ бадтыстӕм, ныхас кодтам нӕ ирон аивады тыххӕй. Мӕн радзырдтон, зӕгъын, бацыдтӕн колледжмӕ. Мӕ ахуыргӕнджытӕ дӕ ахуырдзаутӕ сты Саппиаты Абайты Фатимӕ. Уый у мӕ классный руководитель. Мӕ фӕндыры ахуыргӕнӕг та у Гӕргъаты Багаты Роза. Волгинская бирӕ зындгонд цытджын адӕм рацыдысты, кӕцытӕ иу Гӕздӕнты Булат ӕгас дунейы йӕ фӕндыры хъӕр, йӕ фӕндыры зӕлтӕ айхъуыстысты. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у, Булат ӕмӕ мӕ мады фыд иу хъӕуӕй сты. Уымӕй уӕлдай ма мӕ мады фыды хистӕр хо ӕмӕ Булат иу къласмӕ цыдысты скъолайы Волгинскӕйы. Индирӕ, стӕй ма дын мӕнӕ ацы нотӕтӕ дӕр равдисдзынӕн. Ай у ирон фӕндырӕн симфонион оркестримӕ фыццаг концерт дунейы историйы ныффыста нӕ зындгонд композитор Хаханты Дудар ӕмӕ ныффыста Гӕздӕнты Булаты номыл. Фыццаг хатт йӕ ацагъта Гӕздӕнты Булат, оркестры разамонӕг та уыди Павел Яддых. Уый кӕцы аз уыдис, нӕ зоныс? Йӕ ацы концерт Дудар ныффыста 1972 азы. Георги, дӕ иу интервьюйы куыд радзырдтай, афтӕмӕй ӕхсӕзӕм къласы ахуырдзау уӕвгӕйӕ дӕ ирон ӕвзаджы кабинеты федтай ирон рагон фӕндыр, нӕ? Ӕмӕ дӕ бафӕндыд фӕндырдзӕгъдӕг суӕвын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕрдзӕй курдиат куы нӕ рахастаис, аивадмӕ ӕмхицдзинад дӕ туджы куы нӕ уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы дӕр ахӕм бӕллиц нӕ сӕвзӕрдаид уыцы фӕндыр фенгӕйӕ. Мӕ, чи зоны, уый афтӕ у. Ӕнӕуи та мӕхиуӕттӕй аивадимӕ йӕ цард ничи сбаста, фӕлӕ иуылдӕр уарзынц ирон аивад, аивад, зарджытӕ, кафджытӕ, цӕгъдтытӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ туджы уыди, уымӕн ӕмӕ мӕ мад йӕ сабибонтӕй фӕндыримӕ Туаты Светланӕмӕ цыди, мӕ мады бирӕ хотӕ дӕр цыдысты фӕндырмӕ, фортепианмӕ дӕр цыди мӕ мад, фӕлӕ йӕ цард аивадимӕ не сбаста, ӕнӕуи та бирӕ азты фӕкуыста культурӕйы министрады. Стӕй мӕн фӕнды зӕгъын мӕ фыды фыды тыххӕй, уый йӕ сабибонты цыди ныв кӕныны скъоламӕ, стӕй цыди дӕр ирон кафджытӕм. Уыди уырыссаг лӕппу ам райгуырди Орджоникидзе уыцы рӕстӕджы ма бацыди ирон кафджытӕм. Фӕлӕ уый дӕр йӕ цард аивадимӕ не сбаста. Стӕй мӕ зӕгъын фӕнды иу ахӕм хабар. Мӕ мады мады мад уымӕн уыди бирӕ чызджытӕ. Мӕ уый сын дзырдта, йе гъдӕмттӕ худы, мӕ чызджытӕ ирон фӕндырӕй исчи куы цӕгъдид, фӕлӕ ничи сахуыр кодта йӕ уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ мӕ бабу иу хатт мын афтӕ загъта, радзырдта мын Йосы хабар, мадам, дӕ прабабушкӕй фӕнд дӕумӕ куыддӕр махӕй ӕрцыд. Ныртӕккӕ ацӕгъддзӕн Гуриаты син, зӕгъгӕ, ныффыста Гуриаты Розӕй мады мад Гуриаты Цопанаты Маша, бакуыста та йыл Гӕздӕнты Булат. Георги, дӕ ныййарджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ тынг сӕрыстыр сты, сӕ хӕдзары ахӕм кӕстӕр кӕй хъомыл кӕны, уымӕй. Фӕлӕ куыд зонын, афтӕмӕй дӕ йӕ рӕстӕджы музыкалон скъоламӕ бацӕуын куы бафӕндыд, фӕндырыл ахуыр кӕнынмӕ, уӕд уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, нӕ? Раздзуры Шиндира афтӕ уыди, Ёсы бон фыццаг хатт ирон рагон фӕндыр нӕ гимназы куы федтон, уӕд хӕдзармӕ фӕстӕмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд мӕ мадмӕ дзурын, мама, тынг мӕ фӕнды музыкалон скъоламӕ фӕндырыл ахуыр кӕнынмӕ ацӕуын, мама Руханмӕ йӕ фыццаг бонты уырдӕм акӕ. Мӕ мын дзурынц уый ӕмӕ мӕ мады мад, уый, дам, нӕлгоймаджы куыст нӕу, фӕндырыл хъуамӕ сылгоймаг цӕгъда. Фӕлӕ ма ацы ныхӕстӕ нӕ бауромдтой, тынг хъыг мын уыди, фӕлӕ дарддӕр мӕн фӕндыди Ёсы хъуыддагмӕ бацӕуын, ӕмӕ уый тынг диссаг у цалдӕр боны фӕстӕ нӕ классы руководитель нын дзуры, нӕ гимназмӕ ӕрбацыд ирон фӕндыры ахуыргӕнӕг, уый уыди Дуэты Хугаты Эммӕ Исламовна, ӕмӕ уӕд уымӕ бацыдтӕн. Дӕ ныййарджытӕн ӕй нӕ загътай ацы хатт? Нӕ, уыдонӕн загътон, мӕ мадмӕ дзурын зын. Вот ӕртӕккӕ гимназмӕ ӕрбацӕудзӕн ахуыргӕнӕг, ма цӕуы просмотр, зӕгъгӕ. Мӕ мын уже ёсы хатт мын загъта, ацу, ауадз мӕ дӕ фена. Мӕ мӕ байхъуста, загъта, ӕмӕ дӕм тынг дзӕбӕх музыкалон даннытӕ и, мӕ уый фӕстӕ райдыдтон уымӕ цӕуын, архайын, цӕгъдын. Фӕндырыл ахуыр кӕнын дӕ зӕрдӕмӕ уайтагъд фӕцыди? О, тынг уайтагъд уыди. Йе зӕгъгӕ скъолайы уроктӕ куы фестысты, уӕд хӕдзармӕ нӕ цыдтӕн. Цыдтӕн МСА-ны къласмӕ. Мӕ урок-иу хъуамӕ уыдаид изӕры. Ӕз та-иу ӕм бацыдтӕн дыууӕ сахатыл. Ма кастӕн иннӕ сывӕллӕттимӕ МСА-ны куыд кусы, цы нӕ амоны, уымӕ хъуыстон. Мӕхицӕн ацы зонындзинӕдтӕ истон, ӕмӕ мын уый фӕстӕ тынг ӕххуыс уыдысты. 2008 азы райдыдтон сывӕллӕтты сфӕлдыстадон скъолайы ахуыргӕнӕгӕй кусын. Ӕмӕ фыццаг хатт куы ӕрбамбырд кодтон сывӕллӕтты, уӕд уыдысты 15 чызджы ӕмӕ Георги иунӕгӕй. Ӕмӕ йӕм дзурын, Георги, рауай дӕумӕ уал байхъусон, сбӕлвырд дын кӕнон дӕ музыкалон авналӕнтӕ. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, нӕ чызджытӕм уал байхъус. Хӕусы гыццылӕй дӕр уыди ӕгъдау ӕмӕ мӕ дисы бафтыдта. Уый фӕстӕ райдыдтон йемӕ кусын ӕмӕ-иу ын ног цагъд цы бон нӕ радтон, уыцы бон-иу ӕнкъардӕй рацыди. Стӕй йӕ куы бамбӕрстон, ай фӕнды фылдӕр сахуыр кӕнын, уӕд ын райдыдтон дӕттын. Ӕмӕ йой куы нӕ зыдта, дзӕбӕх йой куы нӕ арӕхсти, уӕддӕр иу афтӕ зӕгъын, Георги, акусӕм ма йыл. Мӕ уӕд афтӕ, нӕ, уже бамбӕрстон, ног мын раттут, сахуыр ӕй кӕндзынӕн. Ӕмӕ йой цӕгдӕр афтӕ сахуыр кодта, ӕмӕ йӕм ницуал фаувӕрӕн уыди. Стӕй музыкӕйы иртасӕджы куыст ӕмӕ хъуыддаг бацымыдта мын фыццаг хатт ӕмӕ Исламовӕ. Ир, зӕгъгӕ, радта мын исты уацмыс, ирон композитор уацмыс. Ма уый фӕстӕ хъуыды кодтон, цӕмӕн афтӕ йӕ ном у, чи йӕ ныффыста, цӕмӕн ныффыста, цӕуыл хъуыды кодта йӕ композитор. Ӕмӕ ёс информаци никӕм уыди, ничи зоны, кӕм йӕ ссарон, уый нӕ зыдтон. Интернеты нӕй. Уӕд-иу райстон йе рзӕгъгӕ чиныг музыковед Татьяна Батагова, композитор Осетии, ӕмӕ бирӕ ӕндӕр чингуытӕ. Ӕмӕ уым ёс информацитӕ уыди, уыдысты. Стӕй газеты статьятӕм дӕр кастӕн. Мӕ ёсы хъуыддаг мӕ зӕрдӕмӕ тынг бирӕ фӕцыд. Велонты Долоресӕн йӕ юбилей куы уыди, 85 азы. Уӕд не скъолайы, нӕ гимназы ахуыргӕнӕг уырыссаг литературӕйы ӕмӕ ӕвзаджы Халаты Юрий Чызгадзе, уый у Абайты Васойы ахуырдзау. Куы йӕ базыдта, ӕз райдыдтон музыкӕиртасӕджы куыст кӕнын, уӕд-иу мын загъта, Долорес тыххӕй дӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ исты скӕнай. Ёсы аз Долоресы тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ ныффыстон. Мӕнӕ ам колледжы скодтам Долоресы мысӕн изӕр, йӕ юбилейон изӕр. Ам уыдысты Долоресы фырт Ибрагим, нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Газайты Зоя, нӕ республикӕйы фыссӕджы цӕдисы сӕргълӕууӕг Агънаты Гӕстӕн, Долорес ахуырдзау, паддзахадон камерон хор Алани солисткӕ, республикӕйы сгуыхт артисткӕ Габуты Светланӕ. Долорес Белоуновӕн йӕ гуырӕнбон уыди, ӕмӕ йӕ сывӕллоны куы йӕм фӕдзырдтой, уӕд афтӕ зӕгъын, вот зӕгъын, ис календарь знаменательных дат. Ӕмӕ зӕгъын, уым нӕ ирон адӕм сӕ сӕр бӕрзонд кӕмӕй хӕссынц, ахӕм артисттӕ, фыссӕгтӕ, поэттӕ, бирӕ чидӕртӕ дзы ис. Ӕмӕ дам мӕнӕ Долорес, йемӕ зӕм бацӕттӕ кӕн. Ӕмӕ бацӕттӕ кодта йӕхӕдӕг, ацыди Мызурмӕ, Зджыдмӕ, кӕдӕмдӕрты. Ӕмӕ дын телевидениемӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ сывӕллон дзурын райдыдта ӕмӕ Долоресы хо дӕр уым уыди, Леонора кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ бауырнӕд, кӕуын байдыдта йӕ хо чи у, кӕм ссардтай дӕ уыйбӕрц, ӕз сын куы ницы зыдтон уыцы хабӕрттӕ. Ныртӕккӕ афтӕ рауади мӕ ирон критикӕ, театралон критикӕтӕн чи фыссы, статьятӕ чи фыссы, ахӕмтӕ нӕм ӕз никӕйуал зонын. Чи ис, уыдон та, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕтыл не ххӕссынц. Стӕй музыкальный критик кӕй хонӕм, ма мӕнӕ музыкальный факультет ахуыр кӕны. Фӕлӕ йе ркӕцырдӕм фӕуыдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, пайда йеддӕмӕ йын ӕвзӕрдзинад уый нӕ уыдзӕн, дыууӕрдӕм дӕр йӕхи куы здаха, уӕд. Ме мӕ зӕрдӕ афтӕ ис, мӕ институтмӕ фӕстӕ аласон, иронау кӕй дзуры, уый уыдзӕн тынг пайда. Нырма уал коммӕ кӕсы ӕмӕ йе мбары, стӕй йӕ фӕнды ахуыр кӕнын. Йӕ иронау куы фӕцӕгъды, уӕд тынг дис фӕкӕнын, мӕнӕ ныртӕккӕ фӕндырӕй куы цӕгъда, уӕд ма-иу ӕм байхъусут. Иронау цӕгъды иннӕ ирон сывӕллӕттӕй хуыздӕр. Георгий, ӕз тынг разыйӕ баззадтӕн, абон уӕ колледж кӕй бабӕрӕг кодтам, уымӕй. Уӕлдай ӕхсызгон та мын у демӕ иронау кӕй ныхас кӕнын, уый. Ӕнӕуи та нӕ программӕ хуыйны «Не взаг сӕ хӕзна». Уӕдӕ куыд зӕгъӕн ис, уырыссаг адӕмыхатты минӕвар Георгий Степановӕн ирон ӕвзаг хӕзна у ӕви нӕ? Ӕнӕмӕнг у хӕзна Индиры. Уымӕн ӕмӕ мӕ мад у ирон, ӕз дӕн ирон хӕрӕфырт. Ӕмӕ ирон ӕвзаг уый у мӕ мадӕлон ӕвзаг, уырыссаг ӕвзагимӕ иумӕ. Ирон ӕвзаг мӕ сабибонты мемӕ иумӕ уыди ӕмӕ мын кодта стыр ӕххуыс. Мах стӕм аланты фӕдонтӕ. Мӕ хъуамӕ ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ ирон культурӕ макуы фесӕфӕм. Хъуамӕ сӕ дарддӕр размӕ, ӕрмӕстдӕр размӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ рӕсугъдӕй ныуадзӕм иннӕ фӕлтӕртӕм. Мӕн та фӕнды ноджы хуыздӕр ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын ӕмӕ ахуыр кӕндзынӕн, размӕ кӕндзынӕн, хуыздӕрӕй кӕндзынӕн.